Jak dawniej na wsi bywało, zobaczcie Państwo sami. Życie na dawnej wsi toczyło się nieco inaczej niż dziś. Czas wypełniały zarówno ciężka praca, jak i należny odpoczynek. We wsi każdy mieszkaniec był ważną częścią społeczności. Każdy wykonywał prace niezbędne dla pozostałych i ważne dla dobra i rozwoju całej wsi. Niemal wszyscy zajmowali się uprawą roli, ale nie brakowało nigdy rzemieślników, których praca w dużym stopniu umożliwiała pracę i życie całej wsi. Stąd też w przydomowych warsztatach zawsze można było spotkać m.in. stolarzy, szewców, kolali, krawców, rynarzy. Czas największej pracy przypadał w okresie letnim, gdy przychodziła pora żniw i zbioru plonów, jakie wydała ziemia. Wówczas wszyscy pozostawiali swoje dotychczasowe obowiązki i wspólnie udawali się na pola, gdzie rozpoczynali żniwa. Jak pisał ówczesny etnograf Oskar Kolberg, do żniwa tak kobiety, jak i mężczyźni ubierają się czysto. Tarobcy i dziewki przystrajają głowę kwiatami. Zboże cięto poświęconymi sierpami i kosami. Pierwsze kłosy ścięte z pól błogosławiono znakiem krzyża. Czynił to zawsze właściciel ziemi, gospodarz albo dziedzic. W ludowym światopoglądzie praca nieodłącznie wiązała się z codziennością. Dlatego okres świąteczny wykluczał fizyczny wysiłek. Tylko w zwykłym czasie ludzie mogli zbierać plony z pól i sadów. Jednak nawet dniem powszednim rządziły odwieczne reguły. Pracę należało kończyć o zmierzchu. A początek żęcia zboża nie wolno było odwracać się plecami do słońca. Codzienna wędrówka słońca wyznaczała kierunek pracy. Żniwiarze zawsze szli ze słońcem. Ze wschodu na zachód. Taki kierunek prac miał zapewnić ich właściwe wykonanie. Wędrówka słońca wyznaczała porządek życia. Łączyła wschód z początkiem każdego działania, a zachód z jego końcem. Gdy południowe słońce stawało w zenicie, żniwiarze przerywali pracę na posiłek i odpoczynek. Tak jak dobę dzielono na czas odpowiedni do pracy, czyli dzień i noc, w której nie należało pracować, tak też w tygodniu były dni dobre i złe na rozpoczęcie prac w polu lub gospodarstwie. Za najlepsze dni uznawano wtorek i czwartek. Sobota sprzyjała zarówno rozpoczęciu, jak i zakończeniu pracy. Ludzie wierzyli, że w sobotę zawsze choć na chwilę pokaże się słońce, ponieważ tego dnia Matka Boża suszyła pieluszki małego Jezusa. Niedziela zawsze była dniem wolnym od pracy i każdy uczestniczył w mszy świętej. Choć prace w polu jeszcze nie ustały, to koniec żniw stawał się świętem. Dożynki zwyczajowo łączono z dniem niebowzięcia Najświętszej Maryi Panny.
ale mógłby też przypaść na początek września, gdy zebrano już wszystkie zboża. Po ścięciu ostatniego zboża łanu, dziewczęta, które najlepiej pracowały przy żniwach, wiły wieńce bożynkowe. Zwyczaj, który kończył czas koszenia, to przepiórka. Każda gospodyni wraz z grupą żniwiarzy robiła ją w swoim polu. Jest to pęk nieskoszonego zboża, przewiązany tuż przed kłosami, ustrojony kwiatami. Wewnątrz składano chleb i sól, co miało zapewnić dostatek. W dawniejszych czasach żniwiarz odtańcowywał wokół przepiórki ze żniwiarką, a wszystko działo się w radosnej atmosferze. Po tych obrzędach, gdy nadchodził dzień dożynek, formowano orszak dożynkowy. Żniwiarze przywdziewali odświętne stroje i na znak ciężkiej pracy składali gospodarzowi dar z wieńców i chleba upieczonego ze ściętego zboża. Tego dnia szczególnym uznaniem cieszyli się ludzie, którzy pracowali najlepiej i najszybciej. Thank you.
rodziną oczekiwał przed dworem naszym jarzy, który starannie wynagradzał za trud i ciężką pracę. Starosta Dożynkowy zwracał się do pani dziedziczki tymi słowami. Szanowna pani dziedziczko, oto wlew tegorocznego zboża, któreśmy zebrali pani pola. Żmijarze ofiarując dziedziczce wieniec i wlew, a jedna ze żmijarek zwracała się do trzecia tymi słowami. Jakżeśmy trafili, więcej żeśmy bili, z tych kłosów na ziemi ze wzmożkami błotkowi. Jednaż wieniec okazuje pełni i zboże, by błogosław Boże spokojnie w tym dworze. Dziedziczka zaś dziękowała i Boga chwałą zwracała się do starosty i pytała. Czytamy z pieśni wozu 160, a przeliczył 80. Oksa będzie ze 40. No, a jęczmienia 5, 30. Proszę, też się to zebrało i będę przyjechało.